Hai September, kuharap kali ini kamu menjabat tanganku erat. Bulan lalu banyak yang melepaskan. Renggang, berselimut hening dalam kehilangan. Aku seperti daun kering yang dipaksa angin mengembara entah kemana. Tidak ada tujuan. Yang ada hanya tempat tandus yang menantiku jatuh berserakan. Banyak tragedi yang seolah membuatku ingin berhenti. Berhenti untuk melangkah. Berhenti untuk percaya bahwa di ujung putus asa ini masih ada harapan yang merekah. Banyak hal-hal kecil yang membuatku sedih, kesal, lalu marah. Hingga tanpa ku sadari, aku menjelma manusia paling emosional di dalam, tapi lemah di luar. Dear September, aku harap pelan-pelan kamu menuntunku kembali menjadi manusia penuh tekad, yang tidak mudah patah diterpa gelombang pasang, yang selalu percaya bahwa tiap jatuh selalu ada tangan-tangan yang menguatkan. Aku tidak memintamu memberikan kebahagiaan yang tinggi, sebab aku paham kebahagiaan itu hanya bisa kudapat dari diri sendiri. Aku butuh kamu setidaknya berbaik hati, tidak menodongkan belati bertubi-tubi, memberikanku ruang jenak untuk bernafas, tanpa sekalipun bebas melepas. Semoga kamu menjadi bulan baik, menjadi pijakan untukku menggenggam kembali segala mimpi. Salam hangat ya, dari aku yang sedang berjuang untuk pulih dari rapuh yang tak tahu diri ini.